Inanahi i waimarie tātou i ngā pou ārahi i te kapa haka o Ngāti Whakaue hei manuhiri mā tātou. I tēnei rā, ko te kaitātaki tāne o te kapa i tuarua arā o Ngāti Rangiwewehi, a Wirihana Takuira. E mihi ana ki a koe e te tuakana, tēnā koe. Tēnā koe Scotty. Mai nō reira, tuarua koutou, 31 tau ki mua i te Hāwera, te wā whakamutunga i tū ai a Te Matatini i roto i te rohe o Te Tai Hauāuru. Ana, taka rawa mai ki tēnei wā, ka tū ki roto o Ngāmotu, ka tuarua anō rā koutou. I whakapono rānei koutou ka pērā rawa te teitei o te otinga mō koutou i tēnei matatini nei? Oh, me whakapono ka tika, nē. Ā, ko wai te rorirori ka haere ki te matatini, ki te whakataetae rānei, ā, mō te whakangauhau nō hea te take. Ā, āe, hoi anō, ā, i runga i te āhuatanga, ā, o ngā tuku taonga, ā, i āhua ohorere i tērā āhuatanga i te huhua o ngā kapa i whakawhiwhia ki ngā wāhanga, ā, nā reira, i āhua, ahakoa ētahi e amuamu ana, e āhua pai ki a au tērā, mēnā ka kitea marika i te toa e āhua, i, ka āhua, mm. Nōnahea te kapa i whakatau ai ko koe hei kaitātaki tāne, i pēhea te rere o whakaaro i taua wā, i pēhea te rere o piropiro i taua wā, i te wā i pātai atu ai tō kapa ki a koe, e hoa, Wirihana, pēhea ki a koe kia tū koe hei kaitātaki tāne, i pai tēnā ki a koe? Um, well, I te, i te mea ehara pea i a au te whakatau, nē. Ā, mēnā he mahi hei mahi, hei whakatutuki māku, mā tētahi atu rānei, ā, koia. Koinā te, ki te karangahia koe e te iwi, ara, me whakatutukihia. Āe, ā, e, i āhua horokukū i tōna tīmatanga, ā, nā runga i ngā, I te haepapa, i taku kitenga atu i aku tuakana a Hohua, a Murray, e kawea ana i tērā kawenga, ā, āe, i āhua horokukū ai, hoi anō, ā, whakatō mai e aku tuakana i te whakapono ki roto i a au, otirā taku iwi, otirā aku pakeke o te kāinga, koinā te mea i tino tau ai taku ngākau, ā, ko te mihi mai a aku, a aku pakeke, a Uncle Trev, ā, te momo i a rātou, āe. Me taku mihi nui ki a koe e hoa, ko au tētahi i mīharo ki te āhua o tō, tō tātaki i te rōpū me tō kawe i tēnā tūranga o te kaitātaki tāne i te kapa o Ngāti Rangiwewehi i te mea ehara tēnei te kapa noa nei, ko Ngāti Rangiwewehi tētahi o ngā kapa mana nui mai, mai, mai. Ana, ko koe te kaitātaki tāne e whai ana i ngā tapuwae o ētahi o ngā taniwha o te ao kapa haka. Pēhea te taha ki, ki te tito Ā, nā wai ngā titonga? He aha te, te huarahi i whāia e koutou kia oti ai i a koutou, tuatahi, te kaupapa o te titonga, tuarua ko ngā kupu hei, hei korowai mō te kaupapa o te, o te waiata, o te haka, o te aha rānei? Ā, ā, me tīmata pea, ā, ko, i ki konei pea, ko te whakaaro matua ko te ora. Ā, i te kaha ākinga mai o tō tāua waka, ā, e te mate, ā, i whakaaro ake mātou kia nanaohia tērā kaupapa hei kaupapa matua, hei tāhuhu kōrero. Ana, ā, ko ngā, ko ngā ringa whakairo i te kupu, ko ngā, te momo pēnei i a Murray, ā, i a Kahurangi, ā, a George Haimona anō hoki, ā, ā, ko rātou ngā mea whakairo i te kupu. Ko tētahi anō hoki ko Uncle Uenuku Fairhall, ā, otirā i whai wāhi mai hoki a Tā Tīmoti Kāretu ki te tito i tō mātou waiata whakapātaritari. Mm. I pēhea rā te hokinga atu i Taranaki ki te marae o Tarimano, ā, me te pōhiri a te iwi o Ngāti Rangiwewehi i a koutou? I reira koutou e, e umaraharaha atu ana i runga anō hoki i te mahana o te pōhiri a te iwi ki a koutou? Āe, e, ā, i, i, i roa, Kua horapa tētahi whitiata o mātou i te i āhua raru tā mātou kaihautū pahi. Hoi anō i pai, i mahana i te hokinga atu ki te kāinga, te rongo anō hoki i ngā wai taritari o tō mātou awa. Āe, āe, i ātaahua. Nō reira, he aha kei mua i a koutou o Ngāti Rangiwewehi ināianei, tēnei kapa nei, i tuarua nei te matatini o te kāhui maunga, he aha te rautaki e noho kotahi tonu ai tēnei kapa hei kawe i te mana o Ngāti Rangiwewehi hei roto i ngā tau kei mua i a tātou? Kia eke panuku, kia eke Tangaroa tonu koutou i roto i ēnei whakataetae nui. Ā, he tautau anō hoki ngā ahi o te kāinga, ā, i te mea, Ā, tērā tētahi kōrero mātou, ā, He, he iwi a Ngāti Rangiwewehi ka kapa haka i ētahi wā. Ā, kei te kāinga anō hoki ngā whakaaro ki tērā o ā mātou whaea e tiraha mai nā, a Aunty Em. Ā, ērā atu kaupapa, otirā, ā, te whāngai hoki i ā mātou rangatahi, ā, e pai ai te momo pēnei i a au, ā, te, te whakatā. Hoi anō, kaua pea e hei āpōpō hai ngā tau tatau nei, hoi anō, ā, ka tae ki tētahi wā pea. Mm. E, e, ka, ka hoki anō koe hei kaitātaki tāne? Oh, kei, kei te iwi, kei a Murray, kei a Haba tēnā whakatau. Ā, hoi anō, ka hoki atu, ā, hei kaihaka. Mm. Mihi nui ana ki a koe e te tuakana e Wirihana. E hoa, Irirangi, Temuera, Howie Junior, wai ake, wai ake, wai ake, taka iho ki a koe, ā, ko koe tēnei e kawe nei i te tūranga o te kaitātaki tāne i a Ngāti Rangiwewehi me te whakatau a te katoa e mātakitaki ana i a koe i te matatini o te kāhui maunga i tino, tino tutuki i a koe. Tēnā Nō reira, ka mihi nui ki a koe e hoa, tēnā koe. Tēnā koe. Kia ora.